بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, dan lemwa Ramadan, deziem Jumua azordi, ki Allah subhanahu wa ta'ala akord nou barakat Jumua Ramadan. Nou'nn gard roza anviron 2 semenn. Se le moman ki nou bizin evalie noumem, nou roza. Eski nou roza pe ogmant nou an taqwa oubien nou nafs pe dominn nou? Il est vrai que Shaitan, li ansene dan lemwa Ramadan, me selman nou nafs, li avek nou. E kouma Ala Hazrat Imam Ahmad Raza Khan rahmatullah alayh inn dir nou li dan enn fason sinp pou nou konpran, "Raza nafs dushman hai, dam mein na aana." Raza, to nafs, se, pe fer nou konpran, nou nafs se nou dushman. Pa les li anbet nou. Malerezman, avek rezo sosio, nonb de bann fitna finn ogmante. Li'nn vinn pli fasil azordi pou fer ribat. Malerezman, li'nn vinn pli fasil azordi pou nou atak loner, dignite nou frer e ser mouselman. E tou sa, se bann gouna ki li grav. E dan lemwa Ramadan, dan leta roza, li vinn ankor grav. Bon, pou koumans mo ti explikasion avek kelke soz depi Masnawi de Maulana Jalaluddin Rumi rahmatullah alayh, ki yer swar mem mo'nn aprann li, mo share li avek ou. Maulana Jalaluddin Rumi rahmatullah alayh, enn gran soufi, enn gran waliullah, gran alime din, so mazar trouv dan Konya, dan la Turk. Li rakont enn istwar, right? Li abitie, kouma dir, rakont nou bann ti istwar, apre li donn nou bann leson apartir sa istwar la. Li rakont nou, li dir nou ki dan enn landrwa ti ena enn muazzin, bann la ti anplway li pou donn azan, me selman sa muazzin la, li pa ti pe fer okenn zefor pou li donn azan dan enn meyer fason. Non. Li vini, kouma li gagne, li nek donn azan la, li pa beautify so lavwa kouma nou sipoze fer li, right? Kan nou pe lir Koran, nou pe donn azan, vedir nou donn li dan meyer fason selon nou kapasite. Parski azan se azan. Alor, me sa muazzin la, li pa ti pe fer sa travay de donn azan la avek shawq. Li vini, Maulana Jalaluddin Rumi dir, li donn sa azan la dan enn vilin lavwa. Right. E alor, bann manm masjid, bann la inn dir li, ou kone, pran ou demision, resign, ale, e parski nou pa trouv ou interese avek sa travay donn azan la, ou pena okenn shawq dan donn azan, be pran ou demision, nou pou get enn lot muazzin. Alor, touzour Maulana Jalaluddin Rumi rahmatullah alayh kontign, li dir, be muazzin la, li'nn donn so demision, li'nn resign, li'nn ale. Enn zour, li pe vwayaze, li'nn al dan enn lot landrwa kot bann dimoun pa konn li. Inn ariv ler namaz. Kan inn ariv ler namaz, muazzin la inn al dan masjid de sa landrwa la. Kan li'nn al laba, li dir bann dimoun, be zot pa konn mwa, me mwa enn muazzin mwa. Mo ti pe donn azan dan mo landrwa. Be si zot permet mwa, mo donn azan isi osi dan zot masjid. Bann dimoun dir li, be, ok, Hazrat, al donn azan. Li'nn al donn azan. E kan li'nn al donn azan, set fwa si osi, Maulana Jalaluddin Rumi dir nou, li'nn donn azan, vedir san okenn shawq, li pa'nn, ou konpran, li'nn dan enn vilin fason, nou dir li koumsa. Alor, kan li'nn fini donn azan, e bann dimoun, bann la pa'nn apresie, zot dir, be, ou ti bizin donn li dan enn meyer fason, dapre ou lavwa, right? Me ou'nn donn li kouma ou'nn gagne. Apre enn ti moman, enn kafir inn pran boukou kado, inn vini. Boukou kado inn pran, inn vini, pe donn sa muazzin la. Bann mouselman de sa landrwa la pa'nn apresie so azan ditou, me enn kafir inn pran boukou bann kado, lor, larzan, pe vinn donn sa muazzin la. Kan bann la vinn donn li sa kado la, be li dir, li kontan, li pe gagn kado. Li demann avek sa kafir la, be kifer to'nn amenn sa kado la? Ki rezon? Eski to'nn kontan manz enn otan?" Li dir, "Non." Li dir, "Mo ti ena enn tifi." Sa kafir la dir, "Mo ti ena enn tifi ki li ti pe interese avek din." E li ti, tann bien ki Maulana Jalaluddin Rumi pe rakont nou la. Li dir, sa tifi la, li ti pe interese avek din. Petet li ti pou rant dan din al-Islam. Me kan twa to'nn vinn dan sa landrwa la, to'nn donn azan, e dan enn lavwa bayanak, terib, be kan mo tifi la finn tann twa donn azan, li'nn demann mwa, be, kite sa? Kite sa? Parski zame li ti tann azan, li ti pe interese avek Islam, avek din, me zame li ti tann azan. Lerla papa la dir, li dir, "Mo'nn dir avek mo tifi," kafir la, li dir, "Mo'nn dir avek mo tifi, to kone, be sa azan sa, call prayer de bann mizilman. Azan sa, li koumsa mem, right?" Alor, tifi la, donk la, li'nn tann sa azan la, Maulana Jalaluddin Rumi dir, akoz sa azan ki sa muazzin la finn done dan enn vilin fason, sa tifi la, mintnan, li dir, "To kone, papa, be mo pa pou al ver din al-Islam." Papa la dir, "Akoz sa mo'nn pran kado, mo'nn vinn donn twa la. Parski travay seki mwa mo ti pe rod fer depi plizier ane, mo pa'nn resi, twa to'nn fini fer li." Ou kone, li rakont sa istwar la pou fer nou reflesir lor enn ayat ki ena dan Koran, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana." Souratun Nahl, ayat nimero 125. Allah dir, apel bann dimoun, donn dawat, fer dawa ver semin de to Rab avek hikma e avek bon konsey. Alor, Maulana Jalaluddin Rumi dir nou, sa muazzin la, li'nn donn azan mem li. E pena meyer parol ki azan. Pena, parski pe pran nom Allah, ena shahada ladan, e ou pe invit dimoun ver sikse, ou pe invit bann dimoun ver lareisit. Me sa muazzin la, li'nn mal servi sa parol la, e kan li'nn mal servi sa parol la, donk vwala lefe ki'nn arive. La, mwa, mo sezi lokazion, parski mo konn mo defo ki mo ena, mo mankman ki mo ena, sa deziem Juma dan lemwa Ramadan, mo esey fer mo travay dawa dan meyer fason, me febles ki nou ena dan nou, mankman ki nou ena dan nou, kouma enn insan, si zame, ya Rab, mo'nn al dir kelke soz, mo'nn ekrir kelke soz ki li'nn amenn enn move lefe ki pa ti mo niyet, Allah Taala pardonn mwa, Allah pardonn nou tou. Alor, sa se kelke soz mo dir nou reflesir. Lemwa Ramadan rantre, polemik. Polemik, li pa zis dan mwa Ramadan, Shab-e Barat ti ena polemik, Rajab, Mi'raj, polemik, ou retourn alor, Yawmun Nabi, polemik, partou polemik. Lemwa Ramadan avan rantre, nou gagn enn koze ki'nn pase ki Hanafi, li pa aksepte enn dimoun so shahada konsernan lalinn Ramadan. Alor, e anmemtan, sa lepok la, ti ena enn sertenn problem dan pei, nou'nn reponn li dan enn fason kot, kouma dir, nou pa'nn fer enn gran refitasion, nou'nn zis montre dan liv Fiqh Hanafi ki pou moon sighting pou lemwa Ramadan, alor bann Hanafi, zot aksepte enn dimoun osi so temwagnaz avek bann kondision, ena sa dan nou, kouma nou dir, dan nou bann liv. Sa, alhamdulillah, bon, enn polemik ti koumanse, apre la nou trouv sa tengn. Zordi la, vedir apre sa, enn lot problem ti vini. Bon, les mo pa rant dan detay. E sa osi, alhamdulillah, li'nn tengn. Trwaziem, konsernan zanfan vinn dan masjid. Right? Konsernan zanfan vinn dan masjid. La, kot enn zour dan mwa Ramadan, kot nou ti bizin profite avek sa gran zour, vedir meyer zour de lasemenn, dan meyer mwa de lane, be nou ti bizin profite pe lir douroud, pe anvway salam lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pe fer tilawat an abondans, pe al masjid boner, pe fer istighfar, e pe profite fer ibadat. Me rezo sosio ki pe deroule, nou konn sa tre bien. Mo koz enn tipe konsernan sa, e mo esey amenn, kouma dir, enn solision. Right? Dapre seki mwa mo panse, mo kapav pe fer erer. Right? Si mo pe fer erer, Allah pardonn mwa. Kone, konsernan zanfan vinn masjid, nou ena toulede kalite riwayat. Nou ena enn riwayat paret dan bann liv Ibn Majah, hadis nimero 750. Bab ma yukrahu fil masajid, seki makrouh dan masjid. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Jannibu masajidakum sibyanakum wa majaninakum wa shirarakum," ziska lafin hadis. Nabi Karim finn anpes sertenn kiksoz la, an seki konsern masjid. Dabor, Nabi Karim dir, gard bann zanfan lwin avek masjid, sibyanakum. Li'nn koz konsernan bann fou, majaninakum, gard bann la osi lwin, e bann ki mesan ant zot. Right. E Nabi Karim dir, evit rant dan bann tranzaksion, dan bann dispit, napa os zot lavwa dan masjid, et cetera. E alafin, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, parfim zot masjid. Hein, alim loban. Alor, sirtou zour Joumwa. Alor, sa enn hadis nou ena dan Sunan Ibn Majah. Bann oulama, zot dir, be, bazan lor sa hadis la, Nabi Karim pe dir, gard bann zanfan lwin avek masjid. Alor, sa enn. Mintnan, nou ena bann lezot hadis ki li koni, Imam Hassan, Imam Hussein dan masjid, Nabi Karim prolonz so sajda, sa tou dimoun nou kone. Nou ena osi enn hadis, paret dan Sahih Bukhari, hadis nimero 516, Sahih Bukhari. عن أبي قتادة الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي وهو حامل أمامة بنت زينب بنت رسول الله ولأبي العاص بن ربيعة بنت عبد شمس. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe abitie fer namaz dan masjid, e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ena so ti zanfan akote li. Set fwa si la, li pa pe koz Imam Hassan, Imam Hussein, li pe koz Sayyida Zainab. Right? Nou Nabi so enn tifi, so zanfan, Umama. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ena sa so ti zanfan, Umama. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, hadis la dir nou, فإذا سجد, alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, كان يصلي وهو حامل أمامة. Nabi Karim fer namaz e li pran sa tifi la godi. Li pran sa zanfan la, so ti zanfan, li pran li, li hamil, li sarye li. E kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, فإذا سجد, kan Nabi Karim fer sajda, وضعها, li poz li. وإذا قام حملها, e kan Nabi Karim redeboute, li repran sa zanfan la godi. Bukhari sa, hadis nimero 516. Aster. Alor, nou ena de kalite hadis la. Enn hadis pe dir, pa les zanfan vinn masjid. Enn hadis Nabi Karim an personn, limem, li permet zanfan vinn masjid, hein, so ti zanfan, li pe sarye. Right. Aster. Bann oulama, la, mo pran li depi Tafhimul Masail de Mufti Azam Pakistan, Professor Mufti Munibur Rahman, hafizahullah, tre gran alim Sunnah Jamaat. Right. Aster, Professor Mufti Munibur Rahman, li pe reponn enn kestion la. E li'nn donn enn long repons, li'nn sit sa hadis la. Mo explik ou kestion la. Li dir, جماعت قائم ہونے سے پہلے امام صاحب کا نابالغ بچہ ان کے پاس آیا، جسے ساتھ بٹھا کر نماز کی نیت باندھی اور نماز مکمل کی، شریعت کی رو سے ایسا کرنا جائز ہے؟ La question c'était, li dir, kan pe al fer jamaat, Imam Sahab so zanfan nabalig finn vini. E ki'nn fer, Imam Sahab, li'nn fer zanfan la asiz akote li. Alor, Imam Sahab, normal, li devan. Li'nn fer sa zanfan la asiz akote li. E lerla, Imam Sahab inn fer niyat namaz, inn koumans namaz. Bann la poz kestion, eski seki Imam Sahab finn fer li bon oubien li napa bon? Mufti Munibur Rahman, li dir, امام کا اپنے بیٹے کو ساتھ بٹھا کر نماز پڑھانے میں کوئی حرج نہیں۔ Pena okenn problem ladan, Imam Sahab, li'nn fer so zanfan asiz akote, so zanfan inn asiz akote li, e Imam Sahab, li'nn lead, li'nn diriz namaz. Wi, zis enn sel zafer li'nn atir latansion, البتہ اس کا چہرہ نمازیوں کے سامنے نہ ہو کہ یہ مکروہ تحریمی۔ Zanfan la, so figir, li pa bizin dan direksion bann musalli. Sa li makruh tahrimi. Vedir, zanfan la, li pa'nn tourn so vizaz ver bann musalli. Lerla, Mufti Munibur Rahman explik sa. Dan li pe explik sa mem, lerla, li'nn donn nou sa hadis paret dan Bukhari ki mo'nn fek dir ou la. Aster, Mufti Munibur Rahman, ou kone bann oulama, bann oulama. Samem mo dir toultan nou bizin lir. Right? Nou bizin lir. Tahkik enn lot zafer sa. Li dir, ہم نے یہ ساری بحث محض بیان جواز کے لیے کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعض اوقات خلاف اولیٰ کام بیان جواز کے لیے بھی کرتے تھے۔ Li dir ki nou'nn discuss, nou'nn vini mem, enn long fatwa, li dir, nou'nn discuss tou sa pou prouv ki sa kiksoz la li jaiz, hein, li jaiz, vedir seki imam inn fer, li'nn fer so zanfan asiz akote li, zis figir pa dan direksion bann muqtadi. E li dir, prev ki nou'nn done, par exanp, Nabi Karim inn sarye sa zanfan la, et cetera. Li dir, Nabi Karim, parfwa, li'nn fer bann travay khilaf awla. Setadir, se bann travay, li pa gouna, li khilaf awla. Si ou kapav pa fer li dan sa fason la, li meyer. Right? Li awla pa fer li, li meyer pa fer li, me Nabi Karim inn fer li dan sertenn sirkonstans, bayan jawaz ke liye, pou prouve ki sa kiksoz la li jaiz. Setadir, par exanp, pena personn pou take care de enn zanfan, enn ti baba. Alor, pena personn, so paran pe fer namaz, alor paran la, eski li gagn drwa, par exanp, pran zanfan la, right? Alor, lerla bann oulama finn discuss lor la, ou al get dan Ni'matul Bari, Allama Ghulam Rasoul Saidi, li pran sa hadis la, li discuss lerla. Eski kan enn paran li'nn pran so zanfan, godi enn tigit dan namaz, eski li kont amal kathir oubien amal qalil? Be, Nabi Karim finn fer li dan namaz, e sertennman li pa pou enn amal ki kas namaz. Me, li'nn dir ou, sertenn kiksoz ki khilaf awla, Nabi Karim finn fer li, finn montre jawaz. Setadir, konsernan zanfan vinn dan masjid, mintnan, nou pe gagn de kalite, hein, de kalite text hadith. Premie, Nabi Karim dir, gard bann zanfan lwin avek masjid. E deziem, Nabi Karim limem, ki li pe fer, so aksion mubarak, nou pe aprann. Bann oulama, bann la, lerla, be zot pou bizin, kouma dir, rekonsilie. Ou pe konpran la, bizin fer enn tatbik ant sa bann lopinion la. Lerla bann oulama, mem Ala Hazrat li dir ou, li dir nou ki dan hadis la, kan inn anpes amenn zanfan masjid, li pe koz enn ti pti zanfan. Enn ti zanfan ki, kan ou amenn li masjid, ena enn gran posibilite ki sa zanfan la, li pa konn par ki napaki. Pirte, pirifikasion. Ou konn enn zanfan, li pa, vedir, kan li ena pou fer so pipi, right, kot li ete, li pou fer li enn ti baba, enn zanfan, 1 an, 1 an edmi. Alor, li pa ankor aprann tousala. Bann la dir nou, e Ala Hazrat finn pran sa, Raddul Muhtar inn explik sa, Durrul Mukhtar finn, vedir nou bann liv Hanafi finn explik sa. Bann la dir nou, be Nabi Karim, kan inn anpes bann zanfan vinn dan masjid, li pe anpes sa bann zanfan ki peti. Zot pa konpran paki, napaki, wazou, ghusl, ki dan masjid, nou pa fer inpirte, et cetera. Parski enn parmi bann kondision pou fer namaz, se plas la bizin prop. Right? Plas la bizin prop. Right. Alor, bann la dir nou, li makruh tahrimi, donk, pou amenn enn kalite zanfan koumsa dan masjid, ki ena enn gran posibilite li kapav fer inpirte dan masjid. Ena li sa dan nou bann liv. Sa makruh tahrimi. Makruh tahrimi, se samem ki bann la apel li haram dhanni. Imam, mo ti koz lor la dernie fwa. Ena enn diferans ant haram qat'i e haram dhanni. Alor, Ibn Abidin, li dir nou, parski so dalil, se dhanni, hadith ahad, donk, li haram dhanni, makruh tahrimi, setadir, li detestab d'une manière prohibitive, kouma nou dir. Li pa bon. Kan ena enn posibilite ki zanfan la fer inpirte, sal dan masjid, li salir masjid. Deziem, zot dir nou, si pena sa posibilite la, alor la li vinn makruh tanzihi. Vedir pena okenn gouna ladan, me li res tanzihi. Right. Me an se ki konsern enn gran zanfan, right? Enn gran zanfan ki li, li konn masail inpirte, li konn masail kan li ena pou al twalet, li pou al twalet, right? Li pa pou fer li kot li ete. Pou sa kalite zanfan la, Alor, bann oulama, zot dir nou, kapav amenn li dan masjid. Mintnan, ena enn problem dan nou, nou tarbiyat, nou, kouma nou fer. Ou kone dan Islam, nou dir, seki apel ladolesans, setadir enn zanfan, mem li gagn 13 an, 14 an, 15 an, li fini vinn baligh, nou dir, be to ankor miner, ok, lalwa di pei pe dir li miner, me dan Islam, enn zanfan ki fini vinn baligh, baligha, enn tifi finn fini koumans gagn so hays, enn garson finn fini koumans gagn so ihtilam, dan Islam, li considered as adult. Nou, nou dir non, li ankor zanfan la. Right. Me dan Islam, li considered as adult. Sa li bien inportan. Mo dan lekol, mwa, as educator, mo dan primer. Kot mo kontan mo ete, mo pena lintansion al dan kolez, parski mo kone kolez, sitiasion pli katastrofik. Parski mo ti fer 2 mwa dan kolez avan mo rant dan primer. Mo ti al ranplas enn profeser. Alor, zanfan, ki li fini vinn baligh, dan Islam, li consider as adult. Right? Alor, zordi, sa dounia ki nou pe viv, sa bann adilt ki nou pe dir zot adolesan, zot fini vinn mukallaf, bann la mem bann dezorder. Ok? Ki ou pou dir sa bann zanfan adolesan ki fini vinn baligh, 13 an, 14 an, zot bann dezorder, bann gran dimoun mem dezorder. Right? Dounia la pe sanze. Dounia la pe sanze. Me nou pou bizin sertennman disiplinn nou bann zanfan. Nou pou bizin disiplinn nou bann zanfan, parski li vre, kan enn namazi li pe vinn namaz, alor li bizin enn sertenn trankilite pou li kapav konsantre. Sa osi inportan. Ala Hazrat enn fwa, ti ena kikenn, li nek tap so badinn anba. Ala Hazrat dir avek sa dimoun la, fer tawba, to'nn fer namaz, to'nn fer tapaz dan masjid, to pa gagn drwa fer sa. Nou ena, ou kone kan namaz inn fini deboute, alor, mem si ou ena traka, atansion, mo perdi sa premie rakat la, ou pa gagn drwa galoupe rant dan masjid. Sa masla la, li kler, nou kone sa. Kifer nou pa gagn drwa galoupe rant dan masjid? Se pou pa deranz bann muqtadi. Alor, nou ena sa kote la osi, e nou ena sa lot kote kot Nabi Karim, kouma nou dir, li'nn pran so zanfan, Allama Mufti Munibur Rahman, li'nn koz konsernan jaiz ki sa paran la fer so zanfan asize. Konklizion de tou sa, se, mwa toultan mo dir, nou pou bizin pran enn semin du juste milieu. Nou pa dir amenn zanfan la kategorikman apre les li. Right. E anmemtan, nou napa atann ki nou dir disiplinn zanfan la, e nou atann ki tou pou parfe. Pa existe sa. Atann ki tou pou parfe, pa existe. Parski nou tou, nou, e dounia la kouma pe vini, sa nouvo zenerasion la kouma pe vini, problem pou ena. Zordi, nou bann gran dimoun mem, imam pe fer tarawi devan, bann zenes 18 an, 20 an, li pe al andeor, li pe fime, li pe koze, li pe manze, bwar. Right? Vedir nou pou bizin pran semin du juste milieu. Mwa, mo panse li bizin koumsa. Setadir, enn sertenn tolerans nou pou bizin ena, wi, kot bizin koz konsernan disiplinn, petet dan enn meyer fason. Right? Mwa, mo dir, mwa, parfwa, labous sa, parol fini sorti, mo pa pe dir pou ki ke se swa, Allah pardonn mwa. Me nou pou bizin pran semin du juste milieu ladan. Mintnan, mo dir ou taler la, enn solision. Ki nou kapav fer? Taler dan Jouma, nou pou koz konsernan Shaitan, pa ador Shaitan. Me, zot konn tre bien, ou kone kan sa kiksoz la, seki finn arive avek enn tifi de 15 an, ki li'nn al swiside. E tousala finn vinn kom enn rezilta de sa sek de bann adolesan. Right? Bann adolesan ki'nn inflians li. Mo pa kone mouselman, pa mouselman, me bon, li sa, pe inport ki kominote, li grav. Enn zanfan 15 an, vedir li dan Form 3, Form 4, Allah kone dan ki klas ti ete. Sa zanfan la, li'nn inflianse par enn sek de bann kolezien ki ti pe ador Shaitan. Me mwa, mo dir, get mo ti ekrir sa liv la. E namaz de bann madam, Jouma, tarawi, an jamaat dan masjid. Ou kone, mo dir zot fran, lepok mo ti ekrir sa liv la, e mo pa'nn ekrir par mwa, mo'nn amenn fatwa depi Lezip, Darul Ifta Misriya, Lezip, Al-Azhar Sharif. Mo'nn amenn fatwa de Mufti Munibur Rahman. Mo'nn amenn Dokter Mufti Asif Jalali so, right? So lopinion, Mufti Akmal. Me, ti ena, mo kone bann gran, zot gran, zot gagn drwa dir seki zot anvi lor mwa, avek adab mo pou ekoute. Me mo kone ti ena boukou ki pa ti apresie. Me mo ankor mintenir lor mo, vedir, lor mo mawqif. Right? Ki bann, fer koumadir, dan sa moman ki zordi nou dir ena sa kantite fitna, ki nou bann zanfan dan lekol zot mem expoze apart ladrog, apart lindesans, apart zot vilin manier ki zot ena, pena adab, e plis zot expoze a ladorasion de Shaitan. Mwa, mo dir ou, me si nou ti ouver enn plas pou nou bann ser osi vini. E sa ser la, li vini, li tann sa tilawat la. E nou bann ser, kom mama, parski mwa osi mo ena zanfan, mo konpran sa pasians ki mo madam finn ena avek mo zanfan, mwa mo pa'nn ena okenn otan pasians. Allah inn met sa pasians la dan bann la. Zot, depi avan zanfan la ne, 9 mwa, zot sarye sa zanfan la dan zot vant, zot pas par enn soufrans extraordiner, zot donn sa zanfan la nesans, nou bann ser, e zot get nou bann zanfan, la rekonpans zot boukou. Allah inn donn zot sa kouraz la. Si nou dir nou bann ser, nou dedie enn plas, avek bann kondision ki nou'nn explike, kouma Mufti Azam Pakistan, Mufti Munibur Rahman finn explike, e lerla nou dir, dimoun la, li pa'nn rant avek so zanfan dan masjid, me li'nn rant, dizon, mama la inn vini avek so zanfan e avek so tifi. E li pe ekout tilawat Koran ki Hafiz Sahab pe fer dan Tarawi. Dir mwa oumem, eski ena meyer tawiz ki Koran? Eski ena meyer tawiz ki Koran? Be mwa, mo pe get li dan sa optik la, dan sa lang la. Nou pou bizin pran enn semin di zis milie. Mo fer enn lapel a tou pou pa fer comment. Vedir, lopinion la, ou kone, tou dimoun, vi ke mo enn educator, mo kone dan lekol. Ena dimoun li alez, li konpran kan zanfan fer enn tigit dezord. Li kapav kontign konsantre kan zanfan fer dezord. Ena dimoun li pa kapav. Li depan lor dimoun sa. Ena dimoun, par exanp, li pa'nn res parmi zanfan. Allah pa'nn donn li awlad. Right? Alor, li pa'nn abitie. Kan li pa'nn abitie, be, li donn li enn sertenn taklif. Ariv enn sertenn laz, li donn enn sertenn taklif. E dayer, nou ena bann hadith. Nou ena bann indikasion ki pa bizin fer namaz dan masjid. E anmemtan, nou ena Nabi Karim, li pe pran so ti zanfan dan godi. Right? E anmemtan, nou ena sa bann fitna deor ki mwa, mo pa trouv enn meyer plas pou aret sa fitna la ki masjid, ki Koran, ki sa tilawat ki Hafiz Sahab, sa zoli tilawat Koran ki Hafiz Sahab pe fer dan bann Tarawi. Be, vwala, si kapav konsider sa pou, kouma dir, lavenir de nou bann zanfan. Kone, si enn parmi nou bann zanfan retom dan sa fitna de ladorasion Shaitan e li swiside, sa, li enn gran, gran lapert sa. Li enn gran lapert pou nou sa. Mo redir, si arive atraver mo parol, atraver seki mo'nn ekrir, kikenn finn blese, mo demann li pardon. Right? Mo demann li pardon. E depi toultan, mo pa kone lamor kan kapav vinn atrap mwa, e mo'nn esey amenn mo ti lopinion naqis pou progre Islam, Mousalman, setadir, e aqida Ahl Sunnat wa Jamaat. Allah ini nou lor laverite, e Allah ini nou tou dan Jannatul Firdaus, e sertennman dan Jannat laba pa pou ena okenn rankin, okenn laenn, inshallah. Wa ma alayna illa al-balagh.